Ni same ledene stijene ne dam za nikakvo blago ovog svijeta, jer su i ledene stijene prekupane u junačkoj krvi, jer mi i sama pravedna priroda na takav vopijući grijeh prolila suze tuge i žalosti. I samim zlatom ovo golo kamenje da zalijete nećete dočekati da mene vašim novcem pridobijete. Neću blaga ni bogatstva, ali hoću poštenje pod kojim zajedno s mojim narodom živim i umrijeti želim. Ne može mene nikakvo blago usrećiti ako moga naroda slava i sreća ne cvjeta i ako gorde gore nepomično i viteški svoju gordu glavu ne uzdrže. Niti su se preklanjale, niti će, dok je mene živa i dok slobodne gore imadu junaka da krvlju zadobiveno otečestvo braniti mogu. Samo oštri mač to poiskavanje može riješiti, a moje riječi i djelo neće. Na sablju smo dobili, bez sablje ne puštamo, pa makar junačka krv do koljena potekla. Ako nijeste znali cijeniti i poznavati viteški karakter jednog naroda, to se sad učite nas malu šaku u ovim gorama poznavati. Ne da ovaj narod svoju krvlju stečenu aljenu pokidati, kao što ste je vi naučili od ostale naše jadne braće pod vašim samovoljnim bičem stenjajuće činiti.